So nanso ke into ithi sine 17,800 minus and 4. that is present balance. Current balance minus 4,260. 4,260 ne? 260. Shekela imali balance amount ke nguphi balance 13,540. 13,540 ne? Mamela table. This one uzobhala loo nto. That is page number 1. Ne? And then elatelang you say the present balance. Present balance 13,000 yani 540. That's the present balance. And then current balance ukonsa yena le nto signage yonke laa nto leya. It's 8,495. From that 13,000 you subtract 8,495. That is our current expenditure, ne? 8,495. And then our our balance amount 5,045. 5,045. What was the 045. 5,045. So let's see same administration. We are going to Italy present balance 4,000 5045. Yes. And then current expenditure 1,760. And then the balance amount by Malim 5,000 kupanda 1,760. 3,285. 3,200. So our balance is how much? 3,285. Masijonge ke ngoku apha kwezinto besizifuna kuba siyafikelela phaya. Apha sine annual sound ayizufikelela because it's 5,000. It needs us to shift imali there from this side. And then apha sine 3,000, that is audit fee. Asizuyifaka nayo nale transport because ifuna for ngenxa yokuba sibe sesifakile 3,000 uyakhumbula ibikhutshiwe ifee refreshment fire extinguisher. Good. Fire extinguisher So sivula ngala 385. It's in the fire extinguisher, it's 1,559. That is our expenditure. Current expenditure 1,000.98. 0.98. It's like money. The balance amount 1,735.02. Balance here. Or also the clicks. 1,735.02. Clicks. The first aid kit. Spend the first aid kit. It's 499. That is opening balance, ne? Right, opening balance 1,735. And then you subtract the 404 baht. It's 499. 499. Wait. Then on our 1.226.02. So as a check 1.2. 1.226. So sinayo imali for now to cover i-bank charges zethu umzekelo la 1.2. So that means we're gonna do the shifting. Umzekelo ngoku sine what we have here ile glass besiyicela
in the office. And then kube khona le hotel. Zesazenza kwi-shifting. Sibe ne-1.9 le refreshment besiyicela ngenxa yokuba abantu bangene ofisini whatever. Sibe ne-3,000 audit fees le edibane transport. Sizabe sima ngayo because ingathi bine query. And then sibe speaker. So our balance that we have is sense shifting. So that means we do these ones. Lezi zizawuhlala until says shifting nakhona. Shifting. Izawuthi ke ngoku ibalance unayo mos ibhalile ibalance apho. 126. Mamela ke that is the balance administration. Ne? Now we need to understand that ukuthi how much do we have we skill development Data capture. data capture. Masiqale phaa ku-data capture ke ngoku. Ku-data capture my leader sine 6.5 times 11. 6,500 rand times 11. Yabo, upon look says ushebe that amount and I patent that 3,000. Was it 3.8, something like that? Yeah, data capture. There was that wait, ikhona la nyanga khanga fumana 6.5. Ngoba kunensuku angakhanga phangele ngazo. Plus, we check the yellow, see yellow. One more, same line. Mamela, table, 3,000 guy. Si chonga la amount they pay there. As I 12 months, and it contracted 12 months. So that from le mali yonke lena says 100,000 subtract the amount. Says ba check le mali. Neliduka bobe katswekere. Nasaduli. Tawala dito swekile And then Mona swekile. Mona class okay. Let's say Ndiyalixoxa ngayo. 100,000. Ndiyayisebenzisa na. Subtract 100,000. Tuesday ndizonesonga no. Andikwazi nesonga because uyabona ukuthi sizoba madzo kusakuyazi. Yebo. Yonke lento esiyikhalculate ayinazibheka asizazi bank charges zithini. Sesisho asibalanga. Kwaze asizuza. Asizwayo funeke imali esheka ibe khona uzothatha la mali ukuthi mhlawumbe whatever amount efunayo. Nale skill development ukuze sikwazi ukufuna kahle. Xa sesithathe le mali sijonga ibalance yethu. Siyazi ibalance administration. Sibhalile pha. Sithatha le ibank le esebhankini. Si subtracta le esebhathele lusisi. Siyayazi ke ngoku xa sidibanisa nale balance imali. Kuba umzekelo xa sesiba itotal mhlawumbe itotal ingathi 32,000 okanye ithi 22,000. Siyazi ukuthi ke ngoku la 22,000 sikhupha le mali yale data capture. Skill development eshekile yile. Yona it's imnandi. But as befana ziyahamba lezo. Andazi aninaxesha sepha social development. Yeah? Kosantu yena ukho. Andithi nguye lo sifuna sizakuye kakade. Uyile ka ushayisile. Hayi kaloku mamela Tebo. Xa esikolweni sube eyondlu ezabuyela ofisini. Akatshayisana. Sefuna ukuba atshayisa. Akufofo atshayisa. Yeah? Awuba uthi hayi uzophinda kuyiqhathina sadibana nojongisa. Si mhlekazi ezinto ezi zekuze kathi ngese. Akwazi because i-meeting on Tuesday
Tuesday siphinde sine-commitment. Why ungayenzi ngolu hlobo ukuthi because ne-commitment we've got interview day one we must give you i-CV ezintsha. I mean funeka sibanike i-contract ezintsha from that is inge-weekend mos yonke le 1 2 3 ngeeforms again. Kodwa lezi contract abazifuna ngoku befuna bazifumane kudala kwaye bezifuna ngoku. bahlala barelaxe bona xa bevale i-pressure ngapha baleqe ke ngoku yabo. Umzekelo ngoku noba ukhendike bebanikile asiyazi thina. Because u-advocate ebezenzile ii-contracts. Wayezenzile vele. And undithumelele ne wacela ndizi-audit. Okay. Kanti ngoku ifowuni yami ke ayikwazi ukuthi ueditha kukufaka nje i-ID number igama ne-ID number. Yabo ke? No sense guy? 17,300. Okay, masebenze from yeah, work on that amount. Bo- Kawufela ne subtractor wena subtractor funa 300 class mo wena tate v subtractor 300 but uteko wena udiyetse ibalance une tsa di notshwana azizofana ngoba zizufana ngoba khona la but still we still have a balance. Nansi izitaba Ubani bethe khulu. yazi zizilamba bethe kakhulu ngoba ezilamba zivele zipindise kabuhlungu yaba simanzi ngophakathi no esiyo ezilamba simanzi usiphendule ngelixesha ufika sibethwe ngumoya sibethe ngumoya eso yo asiba manzi ngoba sizogulisa kodwa nansi itaba omisa pha umanzo. 926 926 yeah which is okay. right So mamela ntate Vile so that we are on the same page ne we highlighting yena ya minus 300 rand umona reason kamkakasa yona no the balance the opening balance was 17,300 not 17,000 but wenza kuba ukwazi ukuthi uyikhumbuze uke wabhala into kakhulu dibanaphi ke ngoku ikulahle hayi mna sebenza ngale ndlela etshoyo ngifuna ndibe ne-brief explanation apho ukuthi noba ngiyafunda yenza isense ukuthi umuntu angadani ndibuza ukuthi ngoku kutheni ngathi ayidibana so ukahona buyetsa none awunokhona why ngicabanga wena no ngiyathathuthini kaloku yoba mamela yebo asina inki number 1 ndithi number 2 asina maphela that's why sizawuyenza ezinto ezifaka social development that's all this is because they delay us they only hate something andithi basidelay Ngabomvu futhi. xa basidelay afuneka bona bantu uyeva manje bathi sifumane phezulu Bathi sininikile imali ngana amaphepha manje ngabo abadila imali bangayikhethi Ngethemba ngomlombe umisa apho Yalathi umuntu ninayo imali abalothengayo. Awufuni wena approve yonke lento abantu ngoba ucinga izawuthengwa ngantoni lana that's the thing nisinikile imali uvume nisinikile andithi nansi anihlalisa ebhankini anifuna ikujula after designing and we are being honest siyakwazi ukulanda la mali but wengalandela kalula la mali ubanike receipt but ngoku umthetho uthi maqale and kulandelwa yona ile baxakayo ngoku ayangixaka le nto ukuba makuthathe and zezinto ezifanele zivele ziba kodwa nisebenzisa kabuhlungu and asifuni ukwenza uburongo sisebenza ngokomthetho sifake i-requisition efanele niyisayine
sikwazi uhamba siyothatha Ningayisayini imali, seyilapha. nina ningayisayini nihlala lapha kuni nilibazisa thina xa sifuna usebenza singenazinto hhayi asikwazi usebenza hhayi aninakwazi usebenzisa into zethu sininikile imali but imali ihleli andithi ibanjwa nini. And okwesibili zingena nento ezithiwa sina-update namhlanje 24 ungene ngolwesibili. Why is it- bathi Ngesilungisile. ahlali ne-2 hours izinto zabo phaa. uyabona kanti ke siyilungisile le nto enza umzekelo xa bathi badinga ishift sibona uba this one yes sizoshifta what they are saying we're gonna do it there's no problem. Ibe ngoku kuthathwe ngeza 21 beyibuyile nge-22 iphinde yabuyela inani. Zinaxesha lomsebenzi. Azinaxesha lomsebenzi. Bayazi bona nge-15 eyabo ayixoxisi ayithi eyabo ntontoni. bekusho awusayinanga i-requisition Batsela yani and for notes tsa hule ne for report ya hule. If guy it was 3,000 how much that was paid. Ile ngenayo emzini yangena nyani Balance uyidelela akho mvula apha kunabo abadelela akho mvula. Ndiyacela kakhona ke ngecalculator yakho siku data capture usebenzi lento yakho ungalapha mpili engitshajwayo yabantu izawusebenza ibalance i-22,000 ne ekabhebisto fellas play mamela ke u-22,000 ore 100,000 uthi data capture ne 100,000 subtract 22,000 78 100,000 ki 78,000 78,000 ne eh so sispende 78,000 kuye rate ajena tata modality funded 100,000 and then expenditure or salary stipend paid 78,000 nemali yeah 78,000 and then the balance ki 22,000 calendar yedwa calculate ukuthi Wetha CV and then what you do ne refe balance yani ebhankini balance yani ebhankini according to 39 bank ungona ntate balance ngobhankini page focus balance bank balance ibalance yasebhankini ke awukwazi umzekelo noba sinayo abakwazi usinike ibalance entsha bazawusinika entsha izaba kwinyanga ndiyakudinga malithi ayikho calculate 39,000 ayisebenzi kodwa nayo ayikhalkulate uthini kumkani ukuthi ayisebenzi kodwa nayo ayikhalkulate leyakho ayikakhalkulate hayi bo ayikho njengezizakudala bank balance 39 39 ne 938 39 938 938 ne then uminus 22 minus 22 no man minus or minus skill development no data capture minus data capture then uminus 17.3 kaloku ibhalansi yonke le yebhanki yonke la 39 wemayiliti yini makaloku lase 17.3 funeka sikhuphe le sikwazi uyazi sinamalini mamela manje ukhuphe yini kaloku ziyahamba eziya asithi ngoku mna becinga sifuna imali ye-skills development imali eshekileyo ukuze siyifumane funeke simayinase i-administration no-data capture then
eshiyekileyo sayazi ku-skill development. Kaloku my leader, ithi le nto ke ngoku. Ukwenza- 39 ne? Eh. Oh, ufuna usubtracta ndiyakuva ngoku. I-administration no-data capture sizofumana i-skill development ibhalansi Oh, yakhe ithini. mna- Then oh. sizosebenzela phezu kwazo xa kwenziwa la shifting. Ne? Ezezimbini. Sizoyilahla. Yazi why? Kaloku ezi zezi-6 kulaa balance ugqiba uyenza. Laa balance, the moment sisathi 17 something ne? Ibhalansi yethu. Isimalini, imalini 700, imalini 900 and 900 and something. Mna befuna sisebenzele, kaloku imali esizoyishift. Singayibali. Seyiphumile. Iphumile kaloku le. Oh. Yabo. Jonga tata. Uthe minus Someone 22 ne? 22,000. Mana ndine. If nisiphumile. And then xa umanasa administration ne, uminasa le nto yonke. Kaloku siyayiminasa na. Uminasa leyo plus Le. kushiyekela 900. Eh. U-900. La 900 lezi zomdibanisa nemali ezikushiyekile. Eh. Okay, ndizokuva. Uthi le qha. Ukuthi ngizokuva. Uthi le qha Administration yodwa. Eh. Le Eh. ngaphandle kwala 9. Le hayi lesizayi-eda. Uyi-ede Kwimali ekhona. kushiyekileyo. Eh. Uyandiva So no, akilo yene ribala mo kipka. Ya administration. How kasala 900. ifuna sidibanise ezi ke. Wakasala 900 minus 200. Before 300. Malita, yithi 17. Ibhaliwe leyo qala. Maybe 17 into Yithi 17,300 ne? Okay. Maybe 17.38. Subtractor, subtractor ka ufela tseni. Subtractor 8,495. 17.3 ne? Subtract 8 8,495. 495. Subtract Yesaneji. 1,760. 1760. Leyamaphepha. Or subtract 4,000. Kakazi kamanje. 4,260. 4,260. Leye ink, the black and the carbon. Or subtract 1,550. 155. amaphepha. 9. Ayilek 1559 le fire extinguisher. point 90. Fire extinguisher. Fire extinguisher. Oh, And then So subtract subtract 499. 499. Le first aid. 499. First aid. Subtract 300. We calculate around 7.8. Kala msebenzi point. Oh, askalanga go 8. hey, Hey man. Okay. Sala 726. Uyathukana dia visualize. 726, not 726. Ababa. okay. So 726, 10. 10. Ithini total? 726 10. 7. 726. 700. Imam Smith from 100. I did the chicken. Not from 100. From 17. Kusheka mali. 726 10 cents. Is 700 imali leshekileyo le. Mamela intati. Kwa administration sinamka ngicela ibhala phezansi ibalance yethu. Yeah, admin. Mo 726. 726 ne? Kuyona yini ne? La 726 idibanise namali imali le na 22,000 ke. Andithi imali ekhona le. La 22,000 sikayisebenzile ezawushift. Or plus 726. Emandate vi before masuvane ngiqala before send. Yeah, admin release some of data. More 22. Yetse jwalo. I-22 plus le balance ekhona i-726 Yeah. zidibanise ke i-22 nale. Get a total ke. Maybe
u-22,726 there. 22,726. Mali? 22,726. Yeah. 10 cents. Tjhelete 22,720. So 726. izosibetha ke manje, yazi sibetha nje. La ngikula 320 ka. Kikayi. 726. La 726 ne? Le shekayo. Adi calculate le yonke into esiyenzayo. Idibene ne-skill development la manje. Mamela kalo. Andithi le mali funeke siyiminus ephakula 39,000. Eyiphi? Ebhankini sithi ngoku sino 39,000. Then la 39,000 unalo 22. Ne? Minus. Unalo 22. La 39 uzibe ngu-39 ku-22 ku-17 uya kula 39. Yabona ke ngoku masenze nje. Ya? Yabona ndibuyela Yeah, phaa right. kuwe. Sibuyela kuwe. Sibuyela kuwe ngamakhasi kaloku ngiyichapela le ndawo. 39 qala qala 39 usubtract la 17 amakhasi. Thina kaloku bese sithethelele lethu iqala. Asikaspendi kaloku Asikaspendi. Thina sesispendi. Yilaa nto bendisitsho nina nibani ngathi seyisebenzile. Ayikasebenzi. I-current. Kodwa imali isekhona. Abo ikhamera le ndawo mvuke. And then 22 kya data, ne? Man that. Subtract data and then subtract. Qala ka data 22. Ekuqaleni. La contract endiyenza pha endle electric free exactly kuyo le mali And then subtract into admin yani ya 17,300. kala ngapha emonti Kodwa ngumveli. ibe Shaka ngixosa ka. Emanantati makhasi. ibuza kum ka ifani base ikhulu khona ufake le mali ifaka 4.5 seriously kaloku 1.5 yemoto that trees akhulu kade zamani yenze nani Kutheni ubona ininzi? Uyibona ininzi. Yokusejula nabantu be-grade izelala baphinde bagoduse everyday and kabasuko lapho nje akuncedisa Ekabana inkathefu. amakhasi